E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video mangava te kerav lafi baši isceluvanje. E akana so trebela te džana prvo na prvo baši akaja tema. Prvo na prvo, but i važno te džana deka o Devel mangela te iscelinel. Akava i amaro temeli. Šaj voopšto te vakera deka o Devel mangela te iscelinel, hem ov šaj te iscelinel, avdive da. Isi nekoj vernikija so vakerena deka o Devel na kerela asavke bukja više. Deka kerela ine samo ki Biblija ko adava vreme, a na avdive. Ama adava nane točno. Bašo Devel vakerela ko Psalmi, 103, 4-to stiho: Ov oprostinela sa tle grevija, ov saskerela sa tle bolestija. Hem ko Nevo Zavet dikhaja deka o Isus stalno iscelinela, ov saskergja sarinen koj ale leske. Nikogaš na odbingja nikas. Na vakergja: na, izvini, tu na sian verniko, ili našti soske tu kergjan baro grevo, ili na, našti soske nane e Devleskiri volja tuke. Na, nego iscelingja sa o narodo so ale leske. Dikh so vakerela ko Matej, 8-to glava, 16-to hem 17-to stiho. A koga ali i rat, ange leske but astarde taro demojna. Ov lafea paldingja e duhon hem saskergja sa e nasvalen, za da te ispolninel pe so vakerdo preko prorok Isaija, koj vakerela: Ov lelja amare slabostija, hem ingargja amare nasvalipa. Znači, akate o Matej citirinela taro Isaija, 53-to glava, adaja i but poznato glava so but jasno vakerela baši e Isuseskoro životo hem meribe ko krsto. Znači, akate ko Matej vakerela deka o Isus ispolningja adava proroštvo so sine dendo e Isaijaske, negde 700 berš angleder te avel o Isus ki phuv. Deka ispolningja o proroštvo ko odova so iscelinela sine e narodon, hem paldela sine e demonen. Znači, ov alo na samo te lel grevija, nego hem te saskerel, hem te del amen sloboda. Hem džanaja deka o Devel na meninela pe, o Isus na meninela pe. Ko Evrejte, 13-to glava, 8-to stiho, pišinela: O Isus Hristos tano isto, erati, hem avdive, hem dovek. Pa dikhaja ko Dela apostolski, hem ko poslanija, deka o Devel panda mangela te iscelinel, pa dikhaja avdive da, but puti saskerela o Devel, hem ki mi familija, hem ko javera phralja, hem phenja, bare bukja, tikne bukja, hem najverojatno tumen da dikhena ponekogaš deka o Devel saskerela amen. Ov i amaro šukar dat, hem mangela adava so i najšukar amenge. Isto agjaar, šaj te saskerel e javeren ponekogaš, koj nane vernikja. A, ako amen, na primer, koj siem leskere čhave, rodaja olestar, baši lenge, baši o nevernikja. Soske ov mangela sarinenge te sikavel pe. Ajde akana te dikha nekobor primera so isi ko Nevo Zavet taro Isus, taro o učenikja hem o apostolja, pa posle ka dikha hari poviše so trebela amen te kera avdive. Dobro, prvo te dikha ko Isuseskoro životo. Džanaja deka stalno avena but narodo hem ov iscelingja sa e manušen so ale leste. Ama džanena so interesno? Ov na kerela sa isto. Nane le, na primer, samo jekh način, samo jekh metod. Ama jekh so isi le, ko sa o slučke, ov sikavela mangipe hem griža baši o nasvale. Te dikha hari taro Matej, so isi. Prvo puti iscelinela ko Matej 8-to glava, 2-to hem 3-to stiho. Te čitinav tumenge. Hem eke, jekh leprozno alo leske hem pelo angli leste ničkum, vakeribaja: Gospodar, ako mangea, šaj te očistine man. Togaš o Isus pružingja plo vas hem dopringja le, vakeribaja: Mangava, ov očistimo. Hem odma očistisalili leskiri lepra. Znači, akava i but jako. Prvo na prvo so Isus dopringja le, soske adava nasvalipa but opasno sine. Ama o Isus na darala akate, nego sikavela mangipe. Na džanaja kozom vreme nikoj na dopringja akale manuše. Phengja o Isus: Mangava, znači mangava te očistinav tut. Ov očistimo, phengja. Palo akava isto ko Matej 8-to glava, alo leske jekh rimsko vodači vojskakoro, rodela o Isus te saskerel leskere sluga. O Isus vakergja: Dobro, me ka avav tute ko kher te saskerav le. Akate da o Isus sikavela but jako mangipe, soske e Evreenge but gadno sine te khuven ko kher okolengoro so nane Evreja. Ama o vojniko phengja: Gospodar, ma ava, na sium dostojno te ave mande. Samo vaker jekh lafi, hem verujnava deka ka saskjol mo sluga. O Isus čudingja pe baši oleskiri vera hem phengja: Dža tuke, neka ovel tuke sar so veringjan. Pa posle, isto ko Matej 8-to glava, akava da te čitinav tumenge, 14, 15. Hem koga o Isus alo e Petareske ko kher, dikhlja oleskere sasa, sar pašljola nasvali tari treska. Dopringja o vas lakoro, hem i treska mukhlja la, hem oj uštili, hem služinela len sine. Akate o Isus samo dopringja o vas lakoro, hem mukhlja la i treska. Pa posle ko Matej 9-to glava, ange e Isuseske astardo, koj pašljola sine ki postela. O Isus vakergja e astardeske: Ušti, vazde ti postela, hem dža tuke khere. Hem odma uštilo o manuš. Pa posle ko Matej 9-to glava isto, ali leske jekh romni, so sine nasvali taro krvarenje. Samo dopringja le, bez te džanel o Isus, ama o Isus osetingja adava, hem dikhlja la, dikhlja deka sastili, hem phengja lake: Ohrabrin tut, mi čhaj, tli vera saskergja tut. Pa posle isto ko Matej 9-to glava, isi duj korole so avena ko Isus. Te čitina taro 27-to, 28-to hem 29. Hem koga o Isus džala peske sine odothare, duj korole džana sine pali leste, vikibaja hem vakeribaja: Smiluin tut amenge, čhavo e Davideskoro. A koga alo ko kher, o korole ale ki leste, a o Isus vakergja lenge: Verujnena li deka šaj te kerav odova? Vakergje leske: Oja, Gospodar. Togaš dopringja olengere jakha, vakeribaja: Neka ovel tumenge sprema tumari vera. Hem phralalen, phenjalen, isi but poviše primera, ama već šaj dikhena deka nane samo jekh način. Soske? Soske o Isus sine celo vreme zaedno pe Dadea. Šungja le ko sa, na kergja ništo korkori pestar, nego vodinela le sine o Dad ko sa. Ko Jovan 5-to glava, 19-to stiho, pišinela, gadžikane ka čitina. А Исус им одговори на тоа и рече: Вистина, вистина ви велам, Синот не може да прави ништо сам од себе, ако не види што прави Отецот, бидејќи она што го прави Тој, тоа истото го прави и Синот. Znači, o Devel o Dad sikagja leske ki sekoja situacija so sar te kerel, hem sar te sikavel mangipe, sprema i situacija, hem sprema o manuš, so sine leske ili lake potrebno ki adaja situacija. Isto agjaar, na sine samo o Isus koj iscelinela sine, ov dengja adava vlast e učenikonge da. Ko Matej 10-to glava, o Isus biringja pe 12 učenikon, hem bičhagja len te propovedinen baši e Devleskoro carstvo. Hem pišinela ko 1-vo stiho deka dengja len vlast upro nečista duhija te palden, hem te saskeren sekova nasvalipa, hem sekoja slabost. Na ine akava vlast samo akale 12 učenikonge. Soske ko Luka 10-to glava o Isus isto bičhagja panda 70 učenikon, Hem zapovedingja lenge te saskeren e nasvalen. Znači, o Isus mangla leskere učenikija te džan te keren buti, hem te iscelinen, hem mora te del len vlast, neli, soske korkori našti ništo te keren. Mora te del len vlast hem sila te keren adava. Dobro, akana, otkako o Isus voskresningja pe, so isi baši isceluvanje? Ko Marko, 16-to glava, i posledno glava taro Marko, neli? O Isus, angleder te džal upre, vakerela bašo znajkja so ka nasledinen okolen koj poverujnge ki leste. Jekh taro akala znajkja tano deka ola ka čhiven vasta ko nasvale, hem ola ka saskjoven. Sar te phene, akava i nešto normalno so očekujnela pe taro okola koj poverujnge. Na deka sarine mora te kera adava stalno, nego voopšto te vakera i crkva, neli, amen koj siem vernikja, ka kera akala bukja, akala znajkja ka sledinen amen. Hem stvarno ko Dela apostolski dikhaja deka o apostolja, hem javera sluge ki crkva, kerena ine čudija e Isuseske ko anav. Na primer, ko Dela 3-to glava, o Petar hem o Jovan, koga khuvena sine ko hrami, jekh manuš sakati mangela peske sine, rodela pare olendar. O Petar phengja leske: Nane man pare, ama adava so isi man ka dav tut. Ko anav e Isuse Hristoske taro Nazaret, ušti hem phir. Hem astargja le e manuše, vazdingja le, hem počmingja o manuš te prastal hem te slavinel e Devle. Ili ko Dela apostolski 8-to glava, o Filip gelo ki Samarija te propovedinel, hem pišinela deka but džene astarde hem sakati sastile ote. Hem paldingja but demojna, hem sine bari radost ki adaja dis. Dobro, panda jekh primer isi, ko Dela apostolski 28-to glava, o Pavle, o apostol Pavle ačhilo ko jekh ostrov, Malta, soske o brodi so leja džala ine ko Rim, khuvgja ko bara, soske sine bari bura, hem o brodi uništingja pe. Jekh manuš ote ki Malta, ko adava ostrov, sine nasvalo tari treska. Pišinela deka o Pavle molingja pe hem čhigja pe vasta ki leste, hem ov sastilo. Hem ange sa e nasvalen ki celo Malta, hem sarine sastile. Znači, phralalen, phenjalen, dikhlem taro akala primera, deka o Devel mangela te iscelinel, deka but puti kerela adava. Dikhlem deka isto agjaar nane sa isto, deka isi razna načina. Plus but puti i Biblija na vakerela amenge točno so ili sar kergja o Isus ili o apostolja. Vakerela samo deka iscelinge, deka saskjarge. Ama ko Matej, 28-to glava, o Isus phengja deka sa o vlast, o avtoriteti, dendoj tano leske, hem phenela deka ov ka ovel amencar zauvek. Isi amen o Duh Sveti. Hem but i važno te ova ko kontakt e Isusea sekovo dive, sekovo momenti, ov te vodinel amen, ov te del sila, mudrost. Neli, sar so o Isus sine zavisno ko Dat, ko sa. Na kergja ništo bizo Dat leskoro. Isto amen trebela te ova zavisna taro o Isus. Mangava te vakerav akate, ki akaja buti, isceluvanje, mora te ova ponizna, te ova zavisna taro Devel, taro Isus, te šuna olestar, hem te pazina te ovel amen mangipe ko sa so keraja, hem te sikava adava mangipe sarinenge. Dikhaja deka o Isus sekogaš sikavela ine mangipe. Adaleske ov nikogaš na saskjargja, na primer, bari gužva, sa istovremeno. Na vakergja: „Tumen sarine oven iscelime.“ Nego, iako sine but puti but baro narodo, bari gužva upri leste, ov saskjargja len pojedinačno, individualno. Sikavgja mangipe sekole jekheske. Adaleske ponekogaš na ine len vreme čak te han, soske but baro narodo sine. Dobro, akana, phralalen, phenjalen. So trebela amen te kera? Na primer, isi tu potreba baši isceluvanje. Ili tute, ili ki ti familija, ili ko phralja, ili avrijal, so te kera? Dobro, isi amen but šužo upatstvo baši akava prašanje, ko Jakov, 5-to glava, taro 14-to dži ko 16-to stiho. Ka čitinav tumenge ko romano prevod. Nasvaloj li nekoj maškar tumende? Neka vikinel e starešinen tari crkva. Hem ola neka molinen pes upri leste. Hem neka pomazinen le taro ulje maslinkengoro, ko anav e Gospodareske. Hem i molitva e verakiri ka spasinel e nasvale. Hem o Gospodari ka vazdel le. Hem ako kergja grevija, ka oven leske oprostime. Hem agjaar, ispovedin tumare grevija jekh javereske, hem molinen tumen jekh baši javereske, za da te saskjoven. I molitva so deluinela e pravednikoskiri, isi la bari sila. Znači, so trebela te kera? Trebela te molina amen. Na te vikina te kera, nego te molina amen veraja. Dobro, te dikha hari podetalno disave lafija, disave važna lafija so isi akate. Akate pišinela, neka vikinel e starešinen. Znači, e starešinen. Dobro, očekuinela deka ki sekoja crkva isi starešine. Ama ne mora te ovel oficijalno starešine. Nane deka o javera vernikja na smejnena te molinen pe baši isceluvanje, ili deka našti te moline tut baši tuke, na primer. Čak o neve vernikja šaj te molinen pe. Čak tikne čhave šaj te molinen pe. Jekh primer amendar, odamna koga živingjem ki Šutka, mo čhavo sine but nasvalo, but tikno sine ko adava vreme. Samo pašlola sine, na mrdinela, hem mi čhaj, sine la togaš negde trin štar berš, molingja pe leske. Phengja: Devla, de le pošukar te osetinel, pa čhigja po vas upri leste. Hem, te vakerav iskreno, amen na očekujngjem ništo, ama palo trin štar minutija dikhaja o čhavo uštilo hem khelela, nane leske ništo. Znači, mange prvo puti nešto agjaar te dikhav me jakhencar. Znači, važno te molina amen jekh jekheske, adava i najvažno. Pa ako isi jekh phral ili phen soj vodači, ili hari pozrelo ki vera, ola šaj te služinen ki molitva baši o nasvale, soske te na vikina len. Ama ne mora te ovel samo, primer, o vodači, o starešine. Isto agjaar, mangava te vakerav deka isto sar so o starešine isi len odgovornost hem avtoriteti ki crkva, isto tut isi tu posebno odgovornost baši nekaske ki ti familija, neli? Na primer, ako sian dad, baši ti romni hem te čhave, ili ako sian daj, isi tu baši te čhave. Hem tu šaj te moline tut, hem trebela te moline tut baši lenge. Lava mandar primer, akava i but interesno, but često mi romni ka vakerel mange: David, isi man bolke negde ko telo, neli, ka objasninel mange isi man akate ili akate bolke, akava dukhala man, molin tut, ka vakerel mange. Molinava man baši lake, hem sekovo puti, sekovo puti i bolka džala peske. I bolka ka džal peske, obavezno. Ili odma, ili udžaraja jekh minuti duj, ako panda isi nešto, palem ka molinav man, hem togaš obavezno ka džal peske. Na te falinava man, soske molinava man baši javera, avrijal primer, hem nane sekogaš odma rezultati agjaar. Ama me romnjaja, oja. Dobro, javer so isi ko akala stihija. Pišinela: neka pomazinen le taro ulja maslinkengoro, ko anav e Gospodareske. Dobro, nane amen but informacija baši akava ulje. Spomninela pe akate, hem panda jekh puti isi ko Marko, ko celo Nevo Zavet. Me mislinava deka o ulje najverojatno simbolizirinela o Duh Sveti, šaj isto agjaar pomožinela nekas ki vera, pojako vera te ovel le. Znači, akava šaj te koristina, Ama sar so dikhlem, isi razna načina, isi but puti so iscelinela ko Nevo Zavet, hem nane ništo baši ulja. Znači, ne mora te ovel ulja, nane magija ko ulja. Najvažno tano o trito lafi so isi akate, ko akava teksti, vera. Vera isi. I molitva e verakiri, vakirela. Mora te molina amen veraja. Dobro, vera ko so, potočno? Vera ko amaro šukar Dat, koj šunela amari molitva, hem džanela najšukar sar hem koga te odgovorinel. Nae deka mora te verujnav deka o Devel ka saskerel akava manuš odma ko momenti, točno agjaar me sar so mislinava. Amari vera nane ko rezultati, nane amende, nego ko Devel, deka ov i milostivo, deka šunela amen, hem deka ov ka kerel buti. Akate isi jekh vetuvanje. I molitva e verakiri ka spasinel e nasvale, hem o Gospodari ka vazdel le. Dikhljan akate o lafi ka spasinel. Znači, na samo te saskerel e nasvalen fizički, nego poopširno akava. Ako kergja grevija, primer, ka oprostinen pe leske, pišinela. Ako isi problemi andre, na primer, ponekogaš isi rane andre ki godi ili ko srce, so amen šaj na dikhaja. O Devel šaj te saskerel asavke bukja da. Na samo fizička bukja. Znači, mora te ovel vera. Kozom vera mora te ovel? Na but. Okola so molinena pe trebela te verujnen ko Devel, sar so vakirgjum deka šunela, mangela te kerel buti, adava te verujna. O nasvalo, ako alo ko Isus, ili avdive, ako rodingja molitva, ako prifatinela molitva, adava i dovolno. Adava sikavela deka verujnela ko Devel. Ne mora te ovel amen but bari vera, te ova but bare vernikja. Neli, o Isus but puti vakirela okolenge so sastile, ti vera spasingja tut. Ili neka ovel tuke sprema ti vera. Ama ola samo ale ko Isus, verujnge deka ov ka kerel nešto. Na trebela but bari vera. Hem isi jekh primer, ko Marko, 9-to glava, 24-to stiho, kaj so o Isus phengja jekhe manušeske, kaskoro čhavo sine opsednimo taro demoni. Phengja: Sa i tano možno okoleske koj verujnela. Hem o manuš vakirgja Isuseske: Verujnava, pomožin baši mlo neverie. Znači, ov verujngja, verujnela sine, ama sepak rodela o Isus te pomožinel le panda poviše, panda pojako vera te ovel le. Šaj osetingja deka leskiri vera nane 100%, neli? Čak amari vera, phralalen, phenjalen, nane amendar, nego taro Devel. Hem šaj te roda ov te del amen poviše vera. Znači, trebela te molina amen veraja. Pa o Sveti Duh šaj te vodinel amen ako isi panda nešto te kera ili te vakera. Isi panda jekh primer amendar, odamna koga siem sine ki Makedonija, na sine mange ič šukar. Pašlovava sine ko trose, hem mi romni počmingja te molinel pe. Hem sa taro jekh puti oj džangja but jasno taro Sveti Duh deka trebela te vakerel mange: Šukar sian, ušti. Ama oj na mangla agjaar te vakerel. Darala ine, dobrom sigurno te vakerel, lake but pharo sine. Hem phengja mange samo: Ušti. Ama na uštiljum. Isto, but lošno sine. Oj panda molinela pe, molinela pe. Hem o Devel dengja la hari sila te vakerel adava so trebela ine te vakerel. Hem phengja mange: Šukar sian, ušti. Hem odma uštiljum, nane mange ništo. Znači, te molina amen, pa te ova spremna te šuna e Sveti Duho. Ako mangela te vakerel amenge nešto, ka ovel amenge but jasno. Nae te ovel sumnjivo. Ov džanela te vakerel amenge but jasno. Ako trebela panda nešto te vakera ili te kera. Znači, ov najšukar džanela. Ma te sledina jekh način, jekh metod, sekov puti. Te šuna e Devle. E akana, Isi štar prašanje so šaj nekoj ka pučel. Te kera lafi hari odotar akana. Prvo prašanje. So te mislina baši doktoira hem baši hapija? Tu šaj vakere deka o Isus tano to doktori, ama istovremeno but puti prastaja ko doktoira, ili but hapija isi tut. E akana, me našti vakirava tuke ma dža ko doktori, ili ma te pije hapija. Me na sijum ko than e Devleske te vakirav tuke agjaar, ili te džanav so trebela tu te kere. Ponekogaš, stvarno, o Devel šaj te kerel buti preku doktoira. Ama ponekogaš šaj pošukari te na dža baši nešto. Šaj pošukari te roda taro Devel direktno, hem te udžara le, ov te kerel buti. Me bi vakirava samo deka ako isi tut problemi ko telo, dža prvo ko Devel ki molitva. Predajn tut leske ko vasta. Adava trebela te ovel ti prvo reakcija. Pa posle, ako mislinea deka trebela te dža ko doktori, šaj te dža. Ili šaj o Devel ka čhivel tute ko srce, ki godi, te na dža baši nešto. Te udžare ov te kerel buti. Adava da šukari. Isi jekh manušni amende ki crkva akate ki Amerika, sine la rako, molinela pe sine, hem osetingja but jasno taro Devel deka na trebela te džal, te kerel adaja phari terapija so kerena. Hem o Devel celosno saskjargja la, bizo doktoira, bizo terapija. Ili šaj, na primer, o Devel te vodinel tut baši te hapija, te pije popohari, ili nešto te čhinave. Šaj te moline tut leske ov te oslobodinel tut taro hapija. Najvažno, šunen e Devle, ma te ova zavisna taro doktoira, ma te čhiva amari vera lende, nego ko Devel. Hem sekogaš te ova svesna deka sa o iscelenie so isi, avela taro Devel. Dobro. Dujto prašanje. Dali trebela te džana sa bašo nasvalipe, sa o simptomija, na primer, ili kotar alo o nasvalipe, za da uspešno te molina amen baši nekaske? Na. O Isus džanela sa, hem ov iscelinela, na tu. Nekoj but pučena, mangena te džanen dali grešingja nekoj za da te ovel nasvalo akava manuš. Na, ne mora te puča asavke bukja. Molin tut bašo manuš. Hem o Isus neka kerel buti ov sar so mangela. Ov džanela najšukar sar te kerel. Trito. Dali postojnela darba baši isceluvanje? Oja, isi. Ko Prvo Korintjanja 12-to glava, 9-to stiho, spomninela asavki darba, deka adaja i jekh duhovno darba so šaj te del o Duh Sveti. Nane deka samo ola šaj te molinen pe bašo nasvale, sar so phengjem, sarine šaj te kera adava. Ama isi, but retko šaj, ama isi vernikja so o Devel dengja len akaja buti, poviše te keren. Poviše vera isi len šaj baši adaja buti, hem o Devel poviše koristinela len baši isceluvanje. Znači, adava isi. Te ovel nekas asavki darba, trebela te ačhol but ponizno angla ko Devel. Ma te ovel ko baro, ili te hovavel baši isceluvanje, soske za žal, adava da isi ponekogaš, me dikhljum adava. Adava i but opasno. Dobro, akana o štarto prašanje, akava prašanje but i važno. So te kera ili sar te mislina, koga molinaja amen nekaske, hem na dikhaja rezultati, nane promena. Ili šaj isi nešto, ama nane agjaar sar so mislingjem. Ako agjaar, ma te ova razočarime, te ova ponizna angla ko Devel, našti amen te komandina e Devle. Ponekogaš ov šaj mangela nešto javer te kerel akana, pa posle ka del odgovor. Mislinava deka šaj vakergjum tumenge koga postingjum po dugačko vreme, jekh puti baši mo čhavo, so sine le problemi ko telo, o Devel na kergja adava odma, znači na dengja odgovor baši adava odma, nego ov prvo kergja but buti mande, očistingja man taro grevo, spremingja man baši but bukja te služinav. Pa posle disavo vreme saskjargja me čhave. Celo. Znači, ponekogaš isi le e Devle šuži buti so kerela tute preku akava problemi. Šaj ov pošukar džanela deka nane šukar odma te cidel akava problemi tutar. Ko Jakov, prvo glava, taro dujto dži ko štarto stiho, pišinela agjaar: Računinen la baši čisto radost, mle phralalen, koga ka peren ko razna iskušenja, džandipaja deka o ispituvanje tumare verakoro kerela trpenje. A o trpenje neka ovel le sovršeno delo, za da te oven sovršena hem pherde, bizo ništo te na falinel tumenge. Znači, ponekogaš o Devel privremeno ka dopuštinel jekh iskušenje, jekh problemi, te ačhol tuke, te sikljove nešto but važno, na primer trpenje, ili te ove popaše e Devlea. Pa koga nane više potreba, ka cidel adava problemi tutar. Neli, isi jekh šužo primeri taro apostol Pavle, ko dujto Korintjanja 12-to glava, vakerela deka sine le nešto ko telo so bockinela le sine, so smetinela le sine. Na džanaja so sine potočno. Ama trin puti o Pavle rodingja taro Devel te cidel pe olestar, ama o Isus phengja leske deka dosta tuke tani mi blagodat, soske mi sila sikavela pe ko slabostija. Znači, ako nane odma rezultatija, ma te holjana, ili te ova razočarime, ili te mislina deka nane man vera, nego te slavina e Devle, hem ma te ačhova te molina amen baši o nasvale, te prodolžina ko adava. Soske o Devel stalno kerela nešto, kerela buti, phralalen, phenjalen. Isto agjaar, mora te molina amen, Devla, de man poviše vera, neka bajrol mi vera, soske mora o Devel te del amen vera, nane amendar adava. Hem dikhlem deka i vera but i važno koga molinaja amen. Isi jekh primer ki Biblija kaj so o učenikija mangle te palden jekh demoni, probinge, ama našti sine. Pa posle pučle le Isuse soske na uspengjem te palda le. Hem so vakergja? Soske nae tumen dovolno vera. Znači, but i važno te ovel vera, sar so vakergjem. Ama, akava i but važno, phralalen, phenjalen, ako nane rezultatija, nikogaš, nikogaš te na vakera okoleske baši kaske molinaja amen, deka nane tu tut dovolno vera hem adaleske nane odgovor. Adava i bari greška, ako vakeraja agjaar. O Isus hem o apostolja nikogaš na vakerge nikaske agjaar. Znači, ako nane rezultatija, ili o Devel kerela nešto so tu na džanea, hem mora te ovel tut trpenje, hem doverba ki leste, ili pak šaj nane tut dovolno vera, tu koj molinea tut, hem šaj te rode olestar pomoš adaleske. Ama phralalen, phenjalen, sar so dikhlem, na valjani but bari vera. Samo te džane koj tano o Devel, deka ov udžarela tut te moline tut, neli, čak mi tikni čhaj molingja pe uspešno. Ko krajo, phralalen, phenjalen, akava iscelenie tano nešto soj but šužo, so Devel dela amen, ama nane sekogaš avtomatski. Mora te roda le e Devle veraja, te šuna le, te sikava mangipe sekogaš, nikogaš te na dara, soske džanaja deka ov i amaro mokno, but šukar dad, so but mangela amen hem kerela sa amare šukaripaske. Hem isto agjaar, mora te vakerav deka o isceluvanje nane o najvažno nešto. Nane akava najvažno. Ko poslanie but hari isi baši isceluvanje. Považno i te šuna Isuse, te dža olea sekova dive, te radujna amen ki leste, te sikava mangipe sarinenge, hem te vakera e javerenge baši o čačipe, bašo Isus. Adava i najvažno. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.